Ia vinaka vakalevu turaga kei na marama, sa na vakarau mai cava tale tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ena yakavi edai sa vakanuinui vinaka tu ena veiba kece sara ni gunu yaqona ena yakavi vinaka nikua. Io. Ena veivanua duidui eso ni sema mai kina. Sa qai tune qo na ukulele. Qo sa qai raica vakadua dua na matasere, dua ga na sere, dua na key. Dua ga na sere, dua na key. Ko na cava, se cava na tune cava ko tukuna? O vaka drau sa drau tara kila ga na key mo drau tune, drau tune mai vua na key na G string. O keda da kila ni na matasere, e key ga vakadua na guitar, key ga vakadua na ukulele, sa qai rau. Au tukuna tiko ni ouch. Tabaka mada na C, tabaka mada na C. Tabaka tiko iko mic. Tabaka sa sega ni kila ga o iko, ouch, mo tune taka vua na C, tune taka vua na G string. Sa, kevaka ko study taka na guitar, na wa ni guitar kece qo tiko dina na G string. E, G string. Tiko na E, tiko na D, tiko na E, ko, na individual, au vuli music, e. Kevaka ko study music. Kevaka ko study taka na music, na guitar, e tiko dina na G string. G string tiko dua na vanua qo, qo. Qo na E, na D qo. Right. Qo na C. Right. G string tiko ra qo. E sega ni dina sara donu sara donu. Io, io, niu tukuna, au tukuna na G string, ia na cava drau dredrevaka? Sega, keirau dredrevaka. Na nomudrau vakasama sa. Sega, keirau dredre, keirau dredrevaka. Keirau dredrevaka, na nomu kila na cava tale ga na G string. Sega ni dua mada ga na background ni music. O kila, io. Sega ni dua laga sere. Qo kila vinaka iko na chord ya. Keirau surprise ni ko kila na string. Qori sa drau beci au sara, au noqu yaca na lakova na international stage. Io, qori nomu yaca o iko Mike. Michael Jackson, sa drau beci. O Michael Jackson. O Mike, no music, e? Io. Qai kila na G string, e? Au qai solia kece vei noqu yaca na kila ya. Na talent. Au tukuna qai kauti kedaru ki vuravura. Io, o cei nomu yaca? O Michael Jackson. O yau sa qai tu ga mai Viti. Io. Au sa qai tu ga mai Viti, meu dau mai vei. Na cava tale o solia vei Michael Jackson? Io. Au sa qai tukuna vei noqu yaca. Au sa tu ga mai Viti. Na vuravura levu qo. Qai kauti kedaru. Sa raici Michael Jackson. Au sa suka. Me yacova sara ga ni kacivi nona bula. Io. Tu ga va na stage. Michael tu. Michael Jackson. O yau a solia vei koya na isolisoli. Au sa, o yau sa roti au vinaka tu ga o Viti, meu dau vosa, meu tu ga mai Viti. Iko noqu yaca, Michael Jackson. Kauti kedaru ki na vuravura levu ni lagasere. A music cava drau veimami tukuna tu. Ara, niu tukuna na G string. Dredre tale mai. Io, io, ka dina. Sega, baleta ko na mamacala ni ouch, e? Io, kila ni ko sega sara tu ga ni dau lagasere. O sa qai keirau kila ni tukutuku qori. Au sa qai kila sara ga qo. No tamamu o vakayacani iko vei Michael Jackson. Io, ko noqu cavuta na G string, raica na nona vakasama, sa lai tiko sara loma ni tou naba. Rai, rai, rai. Ia, ni otioti ni wasewase ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara na dau dredrevaki vata tiko. Ena yakavi vinaka edaidai, levu sa baci vavarau sara tu ga qo me sa baci takisaka na qoro vakaturaga. Sega ni via kauwaitaka na timi ni Drua. Io. Ni jabeni ena Super Rugby o Crusaders. Ratou sa tukuna ratou na qai ga ni qo e sega tale ni dua na ka ratou vinakata me davo o Crusaders ena nona rara mai Christchurch ena siga Vakarauwai qo. Right. Au sa vinakata dina tiko na Fiji Airways me vakalotu mada na vodo. Au raica tiko dua na post. Me dua na vodo me a $2 ga return. $2 ga return, na cava na qai na sorry. Ia kevaka na vakalotu me na vodo, ko na kaya ko ni a tukuna na nona leqataki. E cava, wawa mada, rogoca mada, me vica na sori vodo. E, sega na ivodovodo. Ivodovodo. Sa vaka keitou veitalanoa tiko mai Vatua ga na bogi. A tukuna tu, io. I tau, ko na kasea, tau. Kevaka sa da na saumi vodovodo, e. Ni o na leqataka mada na vodovodo ni waqavuka. Io. O na lai leqataka tale nomu isau ni babai, na kakana. Taxi, motoka. Na isau ni curucuru. Io. Na isau ni kakana, na isau ni hotel iko na lai tiko kina. Me vica na ivodovodo tau, me sauma, me lavaka mo Fiji Airways. Vaka me a $2 ga return. Baleta e vinakati tiko na stadium mai Christchurch, me osota na iTaukei. Io. Me take over taki Christchurch. $2 qori sa ta na bua, tai, o gone kece. Sa rawa ni lavaka na Fiji Airways, me sa noda ivodovodo ni waqavuka, kei Christchurch, na lai sarava na Drua. $2 return. E sa qai voli tukutuku. E sa qai voli tukutuku taki. Voli tukutuku. Kabani ni waqavuka i vuravura. Io. Solia ki vei ira na nodra lewe ni matanitu. Io. Vodo waqavuka me ra sara qito. Io. $2 return. Lili, lili. Vakadua. Na tabana ni waqavuka, vura toka da lili kina. Ia, keitou sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na noda ni tiko mai qori Wellington, vei kemuni mai Australia, voleka tu qori Niusiladi. Mai. Qo Drua, keitou vinakata se keimami vinakata me keimami rai tu yani vaqo e Viti, me oso digi tu ena stadium qori. Baleta na nomuni support ena rawa ni davo na matatimi ni Crusaders. Ke sa da vodo fibre ga ke New Zealand. Qori yaco yani, oti na qito. Sa ni tola qo Kadavu. Io, e kila dua na dauqito o Peter Gasokula. Io, Peter Gas. Peter Gasokula ko sa biu vakarau tale ga mai Niusiladi, ko sa sainitaka na nona laki qito rakavi. Io. Ena dua na kalava ni rakavi rogo levu mai Varanise o Clermont. Sa dina. Sa na vakarau biubiu kina o Peter Gasokula. Ko e rua ga na nona test vei All Blacks. Sa vakarau biubiu mai Niusiladi me sa gole ki Varanise. Rau na veitavaleni ni rau dau qito tu dua na timi ni raka. Io. Dua hooker, dua dau locks tu. Right. Qai coach kece dau lako tiko vei ko na locks vei na veitavaleni qo. Me dau vaya ni vaqo ko ia. Katakata tiko na siga vakarau me da lai gunu bu. O, ena coach ya? Ena bu. Ni sa kila ga na bu, kila tavale na gona ke qo. Noqu na volo. Noqu volo. Noqu volo qo. Ia na veigauna kece me kacivi tiko na coach ya. Io. Ni ciqo ga tavale me lutu sobu mai ra na taura na low butu na vei ira na nona timi opposition. Na sarasara na vakila sara tu ga. Matai ni kaci na bu. Io. Karua ni kaci ni bu, katolu ni bu, qai veikaci o tavale, tavale. Baci katakata vale na siga, tu baci lako tale na baravi na veiveiniu ya. Nona qai vaqo, vaqo, sa varu viri sa doka ko vaqo. E, ref, wawa mada. Wawa, vuvuca mada na siti, vuvuca sa rada. Pras. Nona vuvuca ga o ref ya, ia sa ref, i daru, i vacava. Sega, me tarogi mada vei ka viri tiko mai qo, re dua na vuniniu e tea o tamana. A baci kila ko, a kila ko, baci mo qo lutu na qo. Lolobutu. Lolobutu. A ka ko ref. O koya sa tukuna tiko, veisautaka, veisautaka. Veisautaka, veisautaka, sa koya e bu tiko ga, bu. A ka ref. Vuvuca mada na siti, a vuvuca, pras, dua na vu, i na veleqa. Tarogi mo ka mada viri tiko, re mo dua na vuniniu tea o tamana. Ia, vanuinui vinaka, vanuinui vinaka tale ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Tou na siga na bu, se vaka? O, bu ga sa nice. Marau tiko. Tulu, tululu. Hey. Tulu, tululu, e la manu e. Tulu, tululu, e la manu e. Sa me lasi mo we, we, we. Lasi mo we, we. Velele manu e. Tululu. Tube mai na kato me daru mai dro. Tube mai na kato me daru mai dro. Sega ni kila ko nei e bobo. Sega ni kila ko nei e bobo. O dari ga na daru kalo. Let me come and shake it. Tube mai na kato me daru mai dro. Tube mai na kato me daru mai dro. Sega ni kila o nei e bobo. Sega ni kila o nei e bobo. O qori ga na daru kalo. Sa turaga kei na marama, sa na cava tale ga na ika na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks na buta ga oti mama. Ia, Mike Qalobula. Na cava tale ni veidredrevaka ni. Sega, na cava ko mako kina. Na dau caka ga mo dau ni gunu ni. Ena yaca ni Kalou ko Tama kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa mai cava tale kei na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ni sa moce. Ni moce. O yau na yaca ni, noqu yaca na father ni lotu church. Qo sa father, laga sega vakavuravura. Sa sega kila sara, ni moce. Ni sa yacova qo Mike Radua kemu kece. Ni moce. Ni moce.